Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sob bi bhal thakibo koina moi hope kuri ase. Aji moi ekta notun video loi na ase. Etu ki ase koile toh, ekta brother, ekta bhai logote moi bohi na ase. Tai bishi baar moi ke request kuri thakishe, olop mili na ekta ene ekelogote video khan banabole aro eneka ek din toh time spend kuribole eneka request kuri thakishe, mati thakishe. Etu karne moi bi time napai na thakishe, hoile bi mon down thaka time te olop moi bi free thaka time te koina aji toh tai la ghor te ahibo koina ene ahina ase. Iman bhal para tai la muk para bhal para kotha olabole napare, eneka manu ase aro bera bi iman mane comfort thakina ekdam bhal para berabole bi napare, eneka manu ekta ase. Etu karne tai la ghor te moi phuchi na ase koina first of all etu janai di ase. To brother, first of all apni nijor naam ki ase aro ki bosti ase etu ekbar koi di. Moi naam toh Mampha ase, aro moi toh Lengha bosti la ase. Moi bi eku kuri napara ba, eku lampu nakai toh moi bi kuri thaka na, tai thik ahibo, moi bi ekdam khushi paise, aro moi bi tai ke eku thule nai, etu khan bi olop tai la family member la support olop laga ba, moi tai ke rukhi kena ahibo, ekdam khushi paise koina etu ase. Acha, to bishi bhal ase. Dikhibo pari ase apni khan. Bera bi koa nishina bhal para tai berabo napare. Ekdam restless ena sai ase tai la osor te ena bera toh. Aro kotha kole bi iman comfortable nathaka. Aro muk para bhal para kotha toh pronunciation toh olabole napara laga. Muk para kotha toh bhal para olabo napara laga etu dikhi ase. Etu karne apni khan para misunderstanding nahobole, apni khan ki hoise na koina confuse nahobo karne etu koi di ase. To brother, moi sida ene hudi dibo ki apni na olop short para apni la story kobi, apni kinika jonom kurise, jonom kurina bhal para jonom hua ki enika bia hi enika hoi jaise na, na jonom hua time te para ena hoise, ene aste para na apni ene aste para ene ekbar short te koi dibi. Moi toh ki kobo? Bacha toh ena paise, ena pa, moi toh eku kuri bi napare. Etu upai nathaka ni manu la video te sai sai na moi bi, ai, naparile bi, parile bi, ekbar try kuri sabo koina ena bana la ase. Moi la etu ase, laga ase. Aro Lambu Naga la family member khan kiman ase, tai la support kiman ase, moi bi morom kurina support kuri dibi. Aro moikhan bhabna kuri na, ai, etu manu la kotha saba nai koina bhabna nakuribi. Para tak tukara support bi lage koina moi etu janai di ase. Etu ase. Aro etu apni na, apni ekdam berabole, hilibole hi napari kena ene jonom hoise na, na olop etia toh ene apni try kurina hoile bi, kono rokom hoile bi apni berabole pari ase na. Hoile jonom hua time te aro ekdam bacha time te toh ene thakishe na, na ekdam hilibole napara la he, mane malish khan kurina berabo dise na kina thakishe? Moi bi bacha time te ekdam moi toh berabo bi naparibo, aro bisna toh khambai na enai thakibo koina bhabna kurise. Ena thaka toh etu malish kura khan pra ena malish kuri kuri na ena berai ase moi toh. Etu ase. Oh, acha, to ene to school khan te jabole parise na nai? Mane apni school khan purai di ena la chance thakise na nai, parise na nai etu? School bi jai thakise, school bi moi kina kobo, moi ena just ene 11, 12 majot te moi la hat olop kapi thaka para, chati khan te, moi la chati khan te sorom laga para, sorom laga para najai ase. Aro master khan para hodai mati thake, moi te class te ahibo, class te ahibo kobo, moi takhan te sorom laga para najai, etu class 6 te chari dise. 6 te na? Hoi. Thik ase. To apni YouTube channel aro Facebook page ase to na apni ke na? Hoi, hoi, ase. To che, apni ene, apni la halat to ene ase etia na, apni la condition to na. Hoile apni mane chutu mutu hoise koile apni life te apni chutu mutu hoile bi na, apni to etu kuribo pare koina ase na nai? Alag talent ekko ase na nai? Moi toh ki kobo, etia tak toh eku nai. Moi para tak moi hard work kurina kuti kuti berai etu jaga dekhabo koina YouTube bi try kuri ase. Moi la mon toh etu ase. Aro Aste aste moi ki kuribo, ki khabo, etu toh aste aste moi try kuri thako. Koina moi bi janai di ase. Apni la kokai bhai, didi bhoni kiman ase? Moi la kokai tinta ase, aru didi ekta, moi khan milai na panchjon ase. Thik ase, aro last te apni ena ekta koi dibi, moi jun short conversation ase de moi jun na. To apni ekbar ena apni la halat nishina nohoi na, moi pra loi na na, birabo pari ase, kuribole bi pari ase, life to ekdam bhal ase, eku mane eku dukh taklif nathaki na, free thakibo pari na bi, Ishwar la kam bi nakore, nohoile bi manu ke bhal kam bi nakore de na, aro ma baba kotha bi namane, etu khan ke apni kiba kibi kobole mon ase na nai, ekta duita? Ayo, takhan toh kobole mon jai toh, moi ki kobo? Thing hat bija khan moi khan tak bi eman dukh ase. Aru tu khan bi bhal thaka tak toh, tu khan bi Ishwar la jana janibi, aru Ishwar la kam kuribi. Aru botani kena modu ram khai na, ajikali wala sak khan khai na, ena faltu rasta te najabi. Moi na, Acha, last, apni YouTube khuli na ase na? To koa nishina apni YouTube te to apni mane ki ki dekhabole mon ase? Mane apni la YouTube channel te to. Moi ki kobo? Moi toh ene jaga jaga ene vlog khan etu kuribo koina etu kuri ase. Aru aste aste etu dangor hoise koile toh moi ene buri bura khan aru moikhan na thaka khan te bimar simar khan te modot kuribo koina bhabna kuri ase moi. Etu ase. Acha. To guys, etia to moi enia yate end up kuri dibo. Moi jun la to short conversation he lagise. Etu moi tai la aha to hoile to moi jun charity video banabi nohoi de. Hoile bi ene tai bi ekta hodai ene call kuri thaki. YouTube channel to suruwat te ase, etia 100 na ene subscriber ene ase, 130 kiman ase ene ase. Hoile bi moi hope kuri ase, etu moi jun ekta video ana piche te tai la YouTube channel te subscriber to 1K te pahunchai dibo koina moi bishi akha ase, bishi hope ase. Tai enia la mane dukh ekta, dukh manu ekta hoina, tai la dukh aro life tu kinika ase na, real meaning of life tu tai tu dekhai dibole mon ase koise. Aro YouTube channel te tai la, tai chutu mutu hoile bi tai la talent ki ase, tai tu tai la halat enia hoise koile bi tai pra tu ki kuribo pare, etu chutu mutu etu dekhabole mon ase. Aro tai koti tak jabole birabole pari ase, tai ki khai ase na, etu khan apni ke tai la tai nijor laga lifestyle, tai nijor laga creativity dekhabole mon ase koa ase media te. Etu karne Aman Naga Vlogs koina ekta YouTube channel tai notun khuli na ase. To moi etu video te bi apni khan ke screen te eneka first to last eneka play kuri di ase. Aro title te bi tai la naam pabo. Etu karne etu channel te visit kurina moi la side pra apni khan new subscriber from Lambu Naga koina ahibi koina request kuri ase. Aro etia 100 subscriber ase, hoile bi at least 1K te moi la side pra pahunchai dibo apni khan koina Lambu Naga la side pra request kura aro hope kura la kotha etu koi dia ase. Bishi morom ase sai na nijor mane eku etia alag eku nohoi na thakise koile bi etia Isor pra bhal bhal theng, bhal hat nohoile bi bhal kotha enika di na enika ami khan sob bi ena moi ekla nohoi na moi ena thakibo pari ase. To moikhan nijor laga level hisab te, nijor pra paria laga level hisab te, aro manu toh, manu kuntu jaga te kinika phasi na ase, manu kuntu jaga te ki lagi ase na, etu ami khan sob pra tate ami khan modot baji, nohoile bi kuntu line te tahan toh khushi pabo lage, tate etu la line te ami khan pra pohonchai dia thakise koile toh, dunia te apni aha bi etu la ekta Ishwar pra ekta target rakhi na, na, ekta dangor kam ekta thaka pra apni bi Ishwar pra ena bana la ase. Etu karne ami khan sob pra para line te, nijor para line te tai ke modot kuribo pare. Aro tai etia YouTube channel te subscriber lagi ase tai la. Etu karne tai khushi hobo nimite apni khan bi etu moi la side pra subscribers khan notun notun ani dibi koina etu apni khan ke request kura kotha toh add up kuri di ase. To apni nijor mukh pra bi kobole, eku kobole mon ase moi la YouTube, moi la subscribers khan? Moi toh ki kobo? Moi bi kuri thaka na, tu aha photo moi ekdam khushi paise. Aro moi khibole bi eku bi nai. Etu Isor pra para tak moi ke support kuri thakile, tita tita hoile bi ekjon ekjon ke support kurina thakibo koina moi etu bhabna ase. Etu karne family member khan, moi la side te sa khan bi, aro Lambu Naga side te sa khan bi, ekjon ekjon ke support kuri thake, aro ekjon ekjon Naga manu ase, ekjon ekjon ke enjoy kurina, ki ki kurina, ena upload nakuribi, alak video te para tak moi te support kurina, moi te na ekjon ekjon la video sai kena thakibi, etu janai di ase. Etu karne etu khan te sob manu te family member khan te etu khan te thank banai di ase. To iman tak video end up kuri dibo. Thank you so much. Apni khan next videos khan rukhi thakibi. Thank you so much for watching. Bye bye.